Шкул ачисем ҫуллахи кунсене яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кану вӑхӑчӗ шӑпӑрлансене илӗртет пулсан вӗсен ашшӗ-амӑшне шухӑша ярать. Тӗп хула администрацийӗ ҫивӗч ыйтӑва татса панӑ. Ачасен канӑвне ҫеҫ мар, вӗсен ӳт-пӗвне те тӗреклетес тесе ача пахчисем ҫумӗнче ятарлӑ кану центрӗсем уҫнӑ. Вӗсенчен пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти 130-мӗш садикри ачасене тӗрлӗ енлӗ аталантарас, вӗрентес тесе Надежда Хураськина темиҫе ҫул ӗнтӗ вӑй хурать. Халиччен пӗчӗккисене ҫеҫ воспитани пама хӑнӑхнӑскер шкулта вӗренекенсемпе ӗҫлеме май килнишӗн чунтан хӗпӗртенӗ. Хӑйӗн пӗлӗвне ӳстерме, пултарулӑхне аталантарма маттур пике яланах хавас. Кашни куна усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Кунта эпир вӗсене ҫӗршывсемпе паллаштаратпӑр, экскурсине ҫӳретпӗр хула тӑрӑх. Ҫавӑн пекех спорт мероприятисене хутшӑнатпӑр, футболпа ҫыхӑннӑ хальпин. Тата вылятпӑр, уҫӑ сывлӑшра ҫӳретпӗр. Сывлӑх ҫирӗп, кӑмӑл-туйӑм хаваслӑ пултӑр тесен спортпа туслӑ пулмалла. Ҫакна шута илсе воспитательсем кашни минутпа туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем 8 сехет ҫурӑран пуҫласа 14 сехет ҫурӑччен кунта. Пӗрисене конкурс тупӑшӑва хутшӑнма килӗшет пулсан, теприсем экскурсисене ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасене кунта тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем ҫителӗклӗ. Сӑмах май, ача пахчисем ҫумӗнчи кану центрӗсем Шупашкарта 3 ҫул каяллах уҫӑлма пуҫланӑ. Унта 7-10 ҫулхи ачасем 21 кун ҫӳреме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Александр Петров.